Father, we worship. Bonjour, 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 bonjour dans mon channel. J'ai dit bonjour tout le monde. Bonjour toutes les familles. Bonjour mon ami. Bonjour, bonjour, bonjour mon frère, mon soeur. Bonjour. Je m'appelle Angela. Je vis en France. J'ai deux enfants. S'il vous plaît, aime mon channel. Oui, c'est ça. Commentez. Merci. Oui, oui, c'est les mêmes, c'est les mêmes. Merci. Good afternoon, my brother, my sister, wherever you are. Good afternoon, good morning, good evening. This my channel. My name na Angela. I am a mommy of two. Hit that notification bell so that anytime when I dey upload video, go dey alert your phone. Bang, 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 bang. Okay, hit the notification bell, subscribe, help me to share. Make una please. I bring one gist come o. This gist, if you dey live for France, e go favour you. Sit down quietly. Listen to am, not too long. I no do am make e too long. Make we gist, make we dey listen to am. Make we dey listen to the news. This news wey I bring come so is about France. You know, some of our people, they go say, "I dey stay for France. Na France I for born. Dem no do me anything." Brother, sister, this news na for you. Sit down. This party wey e dey so, no be François Hollande party o. Na Emmanuel Macron, Donald Trump France, na im dey so. If una no know, make I tell you. Whether you don stay here for donkey years, if they wan deal with you, they will deal with you. Solely respect yourself, know your boundary, know where you reach, and know wetin you dey do and know wetin you no dey do. You know, normal before, if you born for France, your pikin dey go school, as our papa put am that time, God go bless am, François Hollande, you know. He say if you born for here, your pikin dey go school, you go school for 3 years, you get right to obtain some resident permit. But now, Emmanuel, e dey try to change everything to make sure say everything tight for immigrant, to make sure say e frustrate immigrant for this town, for this France, for this country. They no welcome immigrant again. If una dey follow French news, you wan stop the money wey dem dey pay, say if you born pikin, your pikin dey 3 years, make dem no dey cut am again, make dem continue am. Now, now, dem come put new system, say if you born, you born one pikin and the pikin don complete 3 years and you never born join, dem go stop am. Normal, dem no dey stop am before. Dem go come stop am. But if you born between, excuse me, between that 2 years, before the other one reach 3 years, you born join am, dem go still cut the money. Normal, French dey pay 184 euro. Dem go come cut am. As far as you come born two children, you come dey receive 300 and something for a month. You understand? Because the first one never reach 3 years, the second one never reach 3 years, dem go come dey pay you. You dey see am so. Dem dey try to wan sweep the man things wey e take favour people under the carpet. You understand? Why I really dey talk about this thing? The thing dey bother me. I no know how about you. As dem nowhere immigrant no dey. My country, when we dey say e no good, yes, our country no really dey favour to us. E dey favour to immigrant. We welcome immigrant. If you finish school now, me, I no go school. No be say I go the school at all, but you no go school for Europe, you are entitled to fit work. You are entitled to fit do things, and you go dey live comfortable. You go dey live like who go school. You go dey live like the people wey go school, their lifestyle. If you get driving, if you wan drive, if you wan do anything, you are free to do it. But my country wey I come for, who go school, who no go school, dem be the same. But if oyibo man come now, you understand? Or yes, I'll put am like say oyibo man come to our country now. You understand? Me wey I no go school, yes. Me wey I no go school, and maybe the oyibo no go school for im country. You understand? E go say e wan do cleaning for my country. Dem go say na e get experience. Dem go say na cleaning. Dem go say e no know it all. But me, their citizen, dem no give me. I no know whether una still dey reason am like that, you know. Me, their citizen, dem no give me. If you graduate, I just get one graduate now, still come this China, we'll celebrate am together because we be family of seven. One na graduate for us. What a beautiful things. I dey happy because at least we get graduate for my family, you know. I believe say all our grandchildren, all of them will graduate. Wetin I suffer, no any of my children will suffer it. You understand? A graduate, a lot of graduates, many of them dey this Europe, they graduate. No work. You understand? No work for them to work. They go school, but no work. You know? But if you dey Europe, you no go school, you dey do cleaning, you dey receive your money, take am dey take care of your family. But you dey your country, you go school, you no see the money. You go come say come this Europe, you go come still dey mingle with people like when you no go school. We dey do the same thing, we dey live the same living. You understand? Na im make we dey say our country no good. E no dey favour us. E get those wey e dey favour. That make us dey run come here. France, abeg, make una dey look into this our condition. All the Europe, abeg, anybody wey don enter Europe, abeg, who commit crime, okay, that one na fit handle. Who no commit crime, when e dey look for a way to survive, to survive im children, e no want the suffer wey e suffer, make children suffer am. Abeg, make una look into all those children's life, abeg. Na beg me come beg. I dey use this my platform, I dey use am bless, beg all the Europe, I beg. Parents, family, when dem don start family for Europe, when dem no commit crime, dem dey look how to take care of their children, how to give their children best life. Make una no dey say because of dem no get document, na dey threaten dem, na wan deport dem. E dey very, very bad. You understand? Because if our country, they say nothing, no place like home, and it's true, no place like home. No place like home. Your family are, they are around you, your parents, your mother, your siblings, they are around you. But before you come fit sacrifice the thing, you come another man's country. You know say yes. Na because we no want the suffer wey we suffer, make our children suffer am. Europe, all Europe, I beg, no be say I dey impose una, no be say I dey force una, beg. Make una look because of our children, not because of us. You understand? We will train our children well. They no commit any bad thing for una country of them. They no commit any crime. You understand? Anybody wey commit crime, na get way, like as my father in the Lord talk, not Prophet Joshua, he say a good Christian is a good citizen. Why I dey talk about this news? Na about some family when they dey live for France, they dey live for Rouen, you know. They be family of four, as we still dey here, so we family of four, you know. This man, he go border. Now, I no know wetin he go find for border. You, when you no get document, you dey go border. I no know. But I just say me I still talk about am. He go border, police border come give am quitter the territory. Make he comot for France. And they wan deport am, they wan leave his family. They say na Germany for dey happen. Na im make me still bring this news. Una see am say no be only Germany water for dey pass garri. E dey pass garri for everywhere. Na where you know, na the one wey you hear, na you hear. You understand? They come say make e comot for France. As they say make e comot for France, the thing happen for Rouen, Rouen Saint Martin. I will put the news for here. I don already translate am to put am whether here or here. I will put the people picture on it also, because na news wey come out. You know, they come say make dem comot for town, for France. And e get two children wey dey go school. The family, the school parents, they come protest. Na they come take leave the man. On the 30th of October, na they for deport am. But the family, because we dey holiday, 2 weeks holiday, the holiday no hold them. Say everybody don go house, no school, nobody will fight for us. But the parents of the school of Rouen, they come out, come fight. Na see am, come fight for them. I beg my people, some of my Africa people, these people no be Africa o. They be all those, this country, wetin dem dey call am? They be this country, my children don meet me. They be this country, wetin dem dey call am? all those Russia country, na im dem be. You know, dem come, dem say dem wan deport dem. But if na Africa, we go say dem no like Africa. No, na everywhere, na everywhere na dem for dey do am now. Abeg, make una pardon me, my children don come here. Like say my boy wan sleep, him body just get as e be, dey make nyom nyom. You know, dem come say dem wan deport the man, dem wan leave the family. Na im the school parents pa come out dey protest say no, e no fit happen. Why una go carry papa leave mama? Why una go carry papa leave mama? Na the school parents dem come pack come out, dem come protest say no, say dem no gree, say make dem deport the papa, say make dem leave the papa. Why dem go deport the papa? Na dem take leave am. Why that thing happen like that? The really koko wey I want make my people know. Before dem do that, you know say all those family, dem dey do things wey the school parents dey do, the meeting dem dey go. Maybe dem wan do the year of party, dem dey go am. Maybe dem wan do anything at all for the school, dem dey do am. You understand? E no mean say I born for France, dem no fit deport you. Dem dey deport now. If dem no even deport you, the trauma wey dem go carry you pass, the pain wey dem go carry you pass, my brother, my sister, e no easy. I beg. I really bring this news come for us to learn. If your pikin dey go school, try dey do things. Don tire, dem never fit carry their own problem. You understand? Na the news I say make I bring come out. I'll put the news, make una read am. I don translate am for English. Una fit read am for English. I'll put the picture. Una see say na wrong, no be say I forge the news. Anything about France, I will dey bring am come here. Make una pardon me if I no deliberate una well. Make una pardon me. You understand? I beg, make una dey try to do these things wey school dey do. End of the year party, not just say your pikin dey go school, dem no fit. Now dem dey deport o. Dem dey deport. Dem dey deport family. I beg, make una try dey do something. Some people get document. I know say work like this thing wey me dey now, work, I don find work for over many years. When I first get my daughter belle, 2016, I find work, find, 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 I no get work before I come get my second child belle. I come give to birth. No be 2017, 2018, the first one, 2016, 18. You see am? Now I born am, you know. 2019, I look for work, work, work before COVID lock us. Work no dey this our city, normal. But if work no dey, at least try do social work. You understand? Not just sit down. Dem no need am again. Dem no welcome am again. Try dey do something. No just hold their document. You hold document, you no work. You hold document, you no work. Dem dey collect am now. I beg. Here, if our country nothing like home, our country better, e better for those who, e better for Otedola, better for Dangote, better for all those people. People like us, I beg, suffer wey me suffer, I no want my children suffer am. You understand? Undermine say Europe, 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 at least Europe still better pass my country. For me, for my own. No be for your own family o, no be for your own. Nigeria is the best o for you o, but not for me. Nigeria no be the best for me. Some people like me, na I bring this news for. I beg my sister, if you love your children, if you dey see your children, I think e dey give you joy. Kick up, get up, try do something and help yourself and help your children. No do something wey go make you regret. You understand? No do something wey go make you regret. Do something wey you go dey see your children, you will be proud of them. You say, "Yes, this is my children." Our country will still visit, and our visit will go. Give our children the best. You understand? Family, when they deport, give them 2 years or 3 years. If you go, except you win big money. You understand? And if you no win that one, I beg, take care of yourself. Take care of your children. You understand? So imagine this family now, they say they want deport now. Thank God say they never succeed. They no succeed to deport them, but the trauma wey they go come dey pass, we go deal with immigrants now. I will dey bring their news. Any news wey I see, I will dey bring am come here. No be this This channel no be only about my family lifestyle, or I go still dey talk about news. So still come here, hit the like button, help me to share, subscribe, invite people come. Make we dey talk about France news. Wetin dey happen, wetin France dey use immigrant eye dey do for this our station. Una go like am, una go love am, me go like am, me go love am. Without una, I no fit just dey do am say I just dey talk to una. I no dey see who dey reply me, I no dey see who dey give me, una dey see as una dey motivate me, you know. No, una beg. I cherish una, all those my subscriber wey don already subscribe. God go bless una. I just start this channel when I dey see una hard work. God go bless una. Almighty God go bless una. Una understand? Thank you now very much. Father, we worship.